Dobry dzień dobry. Witamy wszystkich Państwa, którzy jesteście zainteresowani historią, przede wszystkim historią Kaszub, historią Kaszubów. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tej historii okresu dwudziestolecia międzywojennego, czasu, kiedy Kaszuby były podzielone właściwie między trzy organizmy, Polskie, Niemcy i Wolne Miasto Gdańsk. A okazją do tej rozmowy jest po pierwsze data 11 listopada, to jest czas, kiedy w całej Polsce, ale i prawie na całych Kaszubach będziemy widzieli manifestacje, marsze, uroczystości patriotyczne. No i sobie trochę porozmawiamy o tym, czy ten 11 listopada jest też odpowiednim dniem do świętowania na Kaszubach. A po drugie książka Dzieje Kaszubów. Książka, którą napisali Michał Hinc oraz Adam Lubocki. Książka, która jest napisana bardzo z punktu widzenia kaszubskiego, gdzie właśnie cały czas pojawia nam się taka pierwsza osoba liczby mnogiej. My Kaszuby wiedzieliśmy, my Kaszubi spodziewaliśmy się i ta perspektywa kaszubska jest tam bardzo mocno widoczna. No i sporo tam jest też takich ciekawych cytatów, z którymi będę się posługiwał, zadając pytania, cytatów o relacjach polsko-kaszubskich w okresie dwudziestolecia międzywojennego i o tym też będziemy dzisiaj dużo rozmawiać. A moimi ekspertami, których zaprosiłem do rozmowy, są dr Michał Kargul, doktor historii, specjalista od historii Pomorza, ale też kaszubskiej, bo jest współautorem książki Kaszuby przez wieki, poradnik dla nauczycieli razem z Krzysztofem Kordą. No i Michał będzie nam prezentował, myślę, taki bardziej polski punkt widzenia oraz dr Michał Hinc, również historyk, współautor książki, o której już wspomniałem i dyrektor Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, więc to będzie ten punkt widzenia, myślę, Michał, bardziej kaszubski właśnie. No, autor książki, której nie ma jeszcze. Jeszcze nie ma, właśnie, bo tak wspomniałem, a książka niedługo się ukaże, jeszcze w tym roku będzie na rynku wydawniczym, już teraz serdecznie zachęcam. Będzie to właśnie trochę okazja do tego, żeby poznać treści tej książki. A pierwsze pytanie, które mam do naszych ekspertów, to jest ten 11 listopada. Michał, czy 11 listopada to jest data, którą powinniśmy świętować na Kaszubach, czy szerzej na Pomorzu? Czy nie bardziej by nam pasował na przykład luty i zaślubiny Polski z morzem? U nas 11 listopada coś się zmieniło? Zmieniło się bardzo dużo. Po pierwsze, zawsze warto świętować. Od tego zacznijmy i to niezależnie od powodów. Natomiast myślę, że jesteśmy dzisiaj na terenie Rzeczpospolitej. Z historii punktu widzenia Polski jest to ważna data, chociaż też symboliczna, bo patrząc na te wydarzenia w listopadzie 1918 roku, to ten 11 być może tam jakieś najważniejsze rzeczy się działy. Natomiast w kontekście kaszubskim, w kontekście pomorskim nie zapomnijmy, że jednak jest to kluczowa data końca I wojny światowej. I z punktu widzenia losu zwykłych ludzi, ale też jak się śledzi dokumenty, i jakby dynamikę wydarzeń na Pomorzu, bez wątpienia jednak ten 11 listopada był ważnym wydarzeniem. Upada Cesarstwo Niemieckie, wybucha rewolucja, która dociera w takich trochę innych aspektach, ale jednak też tu na Pomorze. Powstają powiatowe i nie tylko powiatowe rady ludowe. Miejscowa ludność dochodzi do głosu, próbuje artykułować swoje rzeczy. Zaczyna się też jakby ta cała akcja dyplomatyczna, której ukoronowaniem był powrót Pomorza do Polski ten rok i trochę później. I w związku z tym wydaje mi się, że jak najbardziej można świętować, ale też jakby pamiętając o tym pomorskim kontekście, nie bojąc się zaznaczać, że Polska jeszcze tutaj się nie pojawiła. Natomiast jest to ważna data dla lokalnej społeczności i dla tych dziejów, o których pewnie dzisiaj będziemy mówić. Michał, wiem, że Ty jesteś miłośnikiem I wojny światowej, nie przez przypadek jesteś inicjatorem wystawy w muzeum właśnie poświęconej Wielkiej Wojnie, więc pewnie zgodzisz się, że 11 listopada choćby z tej racji, że to zakończenie I wojny warto świętować. Ale nie wolałbyś jednak, żebyśmy na Kaszubach bardziej skupiali się na tych lutowych zaślubinach? No właśnie, wywołałeś tutaj I wojnę światową. Opowiadamy o niej w tym roku nie bez przyczyny, bo rzadko o niej mówimy, a powinniśmy zdecydowanie częściej. No i rzeczywiście 11 listopada to jest taka data symbolicznego zakończenia, bodajże zawieszenia broni. No i to sprawia, że Kaszubi jako poddani niemieckiego cesarza z dynastii Hohenzollernów mogą wracać do domu. To są też we wspomnieniach odnotowane, jak to wracają.
To jest pokazane w kamerdynerze, chociaż troszkę nie rozumiem, dlaczego oni w miesiącach letnich wracają, ale zostawmy to. Powroty w kaszubskiej historii są bardzo, bardzo znaczące. No i zaczyna się ten proces, o którym Michał również tutaj wspomniał, mianowicie no, takie trochę przeciąganie liny. Wiemy, że wówczas również powstaje Rzeczpospolita jako szczątkowy jeszcze organizm, który zapewne będzie chciał poszerzać swoje terytoria. Tutaj jeszcze do tej rzeczywistości daleko, gdzie ta Rzeczpospolita jest przez nas mitologizowana, bo pamiętajmy, że rzeczywistość Rzeczpospolitej no to jest dopiero pierwszy rozbiór. Tego nie pamiętał nawet Florian Cejnowa. Być może jego rodzice też jeszcze tego nie pamiętali, a więc ten półtorawiekowy czas sprzyjał na pewno mitologizacji takiej autentycznej radości z tego, że Rzeczpospolita może się tu pojawić. Niemniej jednak... Przerwę Ci, bo tak? akurat mam taki cytat, który, żeby zilustrować to właśnie to, co mówię, z książki zresztą Waszej Dzieje Kaszubów. Pod wieczór, kiedy już tłum kotłował się w Śródmieściu, zobaczyłem jakiegoś lesaka spod Gutówca czy Rytla, który na środkowym guziku tużurka ma zawieszony duży krąg kiełbasy wiejskiej, w ręce trzyma butelkę koniaku i wymachując nią na wszystkie strony, zataczając się, głośno wykrzykuje: niech żyje Polska, pełna wyrszty i koniaku. Wszystkim zaś naokoło tłumaczy: teraz dopiero bandze nam dobrze, teraz dopiero bandzem Żyd w nasze kłechony Puelste, jak wieldzi pany, jak równy z równym. Czyli takie były oczekiwania, może nie wszystkich, ale pewnie części Kaszubów. Kraj koniakiem i kiełbasą tak, no płynący. to trudno się dziwić, że przy takim powiedzmy, no ale to już jest rzeczywistość lutego 1920 roku, a więc już daleko później, kiedy w wyniku traktatu wersalskiego wiemy, że ta Polska tu nadejdzie. Że pojawi się w formie województwa pomorskiego bez Gdańska. No a to jest taki charakterystyczny entuzjazm człowieka, który przybył wraz z żołnierzami frontu pomorskiego. No i trudno tutaj jakby odmówić takich jakby słów entuzjazmu, które mogły się wówczas pojawiać. Każdy miał do tego prawo, no bo kończy się pewna niechciana rzeczywistość, zaczyna się kolejna, a jak ona będzie wyglądać w najbliższej przyszłości, no to oczywiście pokażą kolejne lata, które będą zderzeniem niewątpliwie mitu z rzeczywistością. A wracając do Twojego pytania, czy powinniśmy bardziej 11 listopada świętować, czy też rok 1920. Ja myślę, że powinniśmy o tych datach pamiętać, bo one są kluczowe dla historii Kaszubów, ale być może powinniśmy też nieco inaczej o nich mówić, co rzeczywiście dla nas oznaczały. No bo to, że no często po rozmowach z młodzieżą mam wątpliwości, czy jeżeli rodzi się Rzeczpospolita 11 listopada, która jest datą umowną, oczywiście to podkreślajmy, czy no, wiele osób uważa, że ona również przyszła tutaj i po prostu zaczęliśmy żyć, budować magicznie 11 listopada za sprawą pewnej różdżki. Zadziały się tu rzeczy. Różdżki Piłsudskiego najlepiej. Dokładnie, a więc powinniśmy to wszystko odbrązawiać. Także i to, że ta Polska borykała się z wieloma problemami, a my również razem z nimi, że to nie było coś bardzo kolorowego, cukierkowego, a więc o odbrązawianiu tej historii w kontekście tych dwóch dat powinniśmy mówić. Do tego jeszcze przejdziemy. Teraz jeszcze Michała bym chciał poprosić o taki krótki referat historyczny, krótki w znaczeniu około 3 minut, byś nam uzmysłowił sytuację już tego okresu międzywojennego. Już powiedzmy, że
że jesteśmy no, po traktacie wersalskim, już wiemy, które ziemie gdzie pójdą. No i też o tym się czasami nie pamięta, że Kaszubi są podzieleni między 3 organizmy, a nie całe trafiły do Polski. Nim zacznę o tym, to jeszcze jedno zdanie a propos tego 1918 roku. Jak mowa o tych nadziejach, pamiętajmy też o sytuacji ludności kaszubskiej i przed I wojną światową, i w czasie wojny. Ta sytuacja była z punktu widzenia nie tylko działaczy kaszubskich, ale też zwykłych Kaszubów bardzo zła. Może materialnie przed I wojną jeszcze źle nie było, wręcz było może dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o pewne aspiracje, o pewne ambicje, chęci, ewidentnie większość aktywnych Kaszubów, których nie było aż tak mało, no, widziało władzę niemiecką jako ucisk. Gdy do tego dołożymy złą już sytuację materialną, w 1918 roku na Pomorzu i w Niemczech panował głód. O tym też nie pamiętamy. Potężną pomoc przysłali Amerykanie. Tutaj miał swoje zasługi przyszły prezydent Hoover, którzy tu po prostu przysyłali żywność, żeby ta ludność mogła jeść, bo ta sytuacja była naprawdę dramatyczna. Szalała grypa hiszpanka. I też na tym tle jakby ten punkt wyjścia był dramatyczny z punktu widzenia społeczności kaszubskiej, tym bardziej idealizowano ową Polskę. No a ta Polska przyszła tak naprawdę dzięki traktatowi wersalskiemu, gdzie tak jak mówiłeś, została podzielona, Kaszuby zostały podzielone jakby na 3 części. Ta najbardziej, powiedzmy sobie, obszerna i ludna część znalazła się w granicach Rzeczpospolitej, w obrębie kilku powiatów województwa pomorskiego, to był Pucki, wejherowski, kartuski, kościerski i chojnicki. Później Pucki został połączony z wejherowskim w powiat pomorski. Część Kaszubów znalazła się w obrębie Wolnego Miasta Gdańska i tak tu mówimy o tych miejscowościach. Dzisiaj to będzie powiat gdański przede wszystkim, typu Kolbudy i tak dalej, ale też w samym Gdańsku, dzisiejszych jego granicach. Ostatnia grupa to była ludność kaszubska, która pozostała w obrębie Rzeszy Niemieckiej i tu tak naprawdę mówimy głównie o Bytowszczyźnie. Tam mieszkała jeszcze kilkutysięczna co najmniej grupa Kaszubów, która pozostała poza tymi granicami, przy czym też o tym warto pamiętać, oni już w tym momencie w tej Bytowszczyźnie stanowili jednak mniejszość. O ile zależnie od różnych szacunków na terenie kartuskiego, kościerskiego czy tych powiatów północnych, Kaszubi byli liczebnie przeważający. O tyle właśnie nawet w terenie powiatu bytowskiego społeczność kaszubska była już mniejszością, co oczywiście też potem powodowało taką inną sytuację. Województwo pomorskie jest już organizowane od momentu, gdy traktat wersalski został podpisany, więc razem z tą symboliczną armią Hallera wjeżdża też administracja. Województwo pomorskie wraca do Polski w takim dosyć burzliwym momencie. Mamy na wschodzie wojnę z bolszewikami. Za kilka miesięcy mamy te dramatyczne wydarzenia z lata, gdy armia bolszewicka dochodzi tylko pod Warszawę, ale dociera też do granic województwa pomorskiego i między innymi Grudziądz jest zagrożony, Toruń jest zagrożony, Owocławek tuż za rogiem toczą się walki i obrodnice, to już województwo pomorskie było, więc to są te wydarzenia. Mamy plebiscyt na Warmii i Mazurach, też trochę zapomniane z tego naszego kontekstu, ale bardzo ważne wydarzenie, też angażujące i administrację, i działaczy, i różnego rodzaju instytucje państwowe. No i przede wszystkim mamy potężne perturbacje ekonomiczne, bo to z punktu widzenia, myślę, zwykłych mieszkańców świeżo powróconego do Polski Pomorza jest najistotniejsze, które w odczuciu i obiektywnie mieszkańców Pomorza spowodowały tak naprawdę, mówiąc krótko, obniżenie poziomu życia, utratę pieniędzy i tego typu rzeczy, to jak rzutowało. Na to się nakładają te emocje związane z zachowaniem wojsk polskich i formacji granicznych w tych miesiącach roku 20. Przez to mamy potem w lecie ową słynną sejmową komisję, która przyjeżdża i zaczyna badać, co tu takiego się dzieje i to, co może budzić lekkie kiszok. No właśnie, przejdźmy, Michał, do tych relacji, tutaj nam naświetliłeś tło historyczne, bo rzeczywiście początek jest taki, ta Polska z wyrsztą i z koniakiem. Też mamy przecież wiele takich wieców, gdzie podkreślają Kaszubi, że my jesteśmy Polakami, chcemy być w Polsce i tak dalej. No ale już właśnie ten 920 to już się zaczyna taki stan, to Jan Karnowski opisał też cytat z książki Dzieje Kaszubów. Powiedział mi pewien obywatel północnych Kaszub, że czego nie dokonały 150-letnie rządy pruskie,
Tego dokonało Wojsko Polskie, gdyż obudziło w ludzie kaszubskim świadomość odrębności szczepowej i etnicznej w stosunku do przybyszów. Potrzeba będzie 20-letniej pracy ostrożnej i kierowanej sercem i dobrą wolą, aby przywrócić ten stan psychiczny, który panował przed zajęciem. No i rzeczywiście Warszawa się tym zainteresowała. Mieliśmy tam wysłanników Sejmu Polskiego. Jak to było, Michale? Czy rzeczywiście ten nasz entuzjazm kaszubski do Polski, która nadchodziła, tak szybko wygasł? I czy to było masowe, czy to tylko jakieś elity to dostrzegały? Jak to No wyglądało? właśnie, to jest cytat Karnowskiego, który dzisiaj możemy przeczytać chociażby w mojej Drodze Kaszubskiej. Cytat człowieka wybitnego i obserwatora rzeczywistości, no, który rocznik 1886, a więc on doświadczał jeszcze tych procesów schyłku państwa niemieckiego i był też frontowym oficerem I wojny światowej, a więc no, możemy powiedzieć, że jako osoba światła no, wiedział, co mówi. To, że Warszawa rzeczywiście wysyła taką grupę pod przewodnictwem księdza Feliksa Bolta, no, mówi nam też dużo o tym, że problemu zupełnie nie zbagatelizowano, że nie była to po prostu taka, nazwijmy to, gadanina i pomstowanie na sytuację, tylko no, z tej okazji powstał no, kilkudziesięciostronicowy raport, który też w latach 80. Opublikował w formie małej książeczki profesor Józef Borzeszkowski i rzeczywiście no to jest, komisja przebywała mniej więcej latem 1920 roku no w różnych miejscach na Kaszubach. Czasami pojawiali się tam w miejscach nawet wcześniej nieplanowanych. No i rzeczywiście... Co mamy w tym raporcie? Co mamy w tym raporcie? No, raport jest druzgocący dla form czy zachowania się Wojska Polskiego, Frontu Pomorskiego, które tutaj również stacjonowało, że mamy takie opisy, że i to Karnowskiego i w raporcie, że niemalże Wojsko Polskie bierze Pomorze w arendę. No, nie tak zachowuje się upragniona gdzieś tam Rzeczpospolita, której wyczekujemy, a no, emanacją tej Rzeczpospolitej jest jej też zbrojne ramię, które dokonuje tutaj zajęcia tych ziem, wprowadza administrację, a my widzimy no, obraz no, ludzi, którzy niekoniecznie godnie reprezentują mundur, wojsko. Mamy ekscesy różne opisane, też no, brutalność wobec, taka przynajmniej werbalna wobec ludności miejscowej. No i myślę, słuszność ma tutaj Jan Karnowski, który mówi, że trzeba będzie lat i no, takiej dobrej pracy, żeby ten zły wizerunek żołnierzy i też pierwszych posunięć państwa polskiego no, jakoś zniwelować, wytłumaczyć i tak dalej. Co na to polski historyk? Adwocem mam jak adwokat diabła. Ja zacznę może trochę tak typowo. Od końca lat 20. w Starogardzie stacjonuje drugi pułk szwoleżerów rokitniańskich, który przedtem miał swój garnizon w Bielsku, na Śląsku Cieszyńskim, który właśnie był jedną z tych formacji, która szła frontem i była opisywana. I powiem szczerze, jak się czyta jakby tak punkt widzenia owych wojskowych, drugi pułk szwoleżerów jest nietypowy. Jakby jego żołnierze szczycili się tym, że to jest pułk, gdzie jest bardzo dużo inteligencji. Że była to jednostka, to ewidentnie nie byli ludzie gdzieś tam wzięci prosto ze wsi w kamasze, którzy nie wiedzieli, jak się zachować. To są ludzie wykształceni, którzy potem robili kariery też na różnych polach. I jakby z punktu widzenia, to są żołnierze, którzy walczą, tak naprawdę są na koniu, część z nich 6. rok. Zaczynali w 14 w Wielkiej Wojnie, w tej Wielkiej Wojnie przewalczyli przez 3-4 lata, zależy że jacy żołnierze. Potem się formują w 18 roku. Część z nich walczy z Ukraińcami, część ich walczy z Czechami. W 19 niektórzy jeszcze trafią na działania przeciwko bolszewikom. No i właśnie pod koniec 19 roku są
włożeni do tej formacji, która pomoże obejmować, trafiają do krainy, która nie zaznała wojny. Przez poprzednie swoje jakby lata byli na obszarach, które były albo spustoszone, albo toczono działania wojenne. Trafiają do krainy, która jest wręcz mlekiem i miodem płynąca. Wyrsztą i koniakiem. Oni są tutaj obrońcami ojczyzny i z ich punktu widzenia, to ta miejscowa ludność jest, mówiąc kolokwialnie, niewdzięczna. Chcą z dziewczynami iść potańczyć, a proboszcz hakatysta, Niemiec, zabrania. Chcą brać ślub, a tu jakieś przeciwwskazania. Potrzebują furażu, a jakiś tam starosta żąda pieniędzy, pokwitowania. Mówiąc kolokwialnie, te zarzuty, o których mówił Michał przed chwilą, one są jak najbardziej, tu jakby nie ma wątpliwości, że one są potwierdzone, uzasadnione i te odczucia miejscowej ludności były takie, a nie inne, ale tu przede wszystkim mamy do czynienia ze zderzeniem takim swoistym kulturowym, ale nie wcale kulturowym, dziki Azja z kongresówki i cywilizowane Kaszubi, ale zderzenie kulturowe na zasadzie wojna, front, żołnierze, a spokojna cywilna ludność, która tej wojny nie zaznała i tej wojny w tym momencie w ogóle nie czuje, bo to też o tym trzeba pamiętać. Tu często mówimy o jednostkach, które były z frontu wyrywane, walczyły i trafiają po kilku tygodniach na bezpieczne tyły i ludności, która jedyny moment zagrożenia miała w sierpniu 14 roku, gdy armia rosyjska wkraczała na w sumie dalekie Prusy Wschodnie i od tego momentu żadnych działań wojennych sensu stricte tu nie były, działania wojenne nie były prowadzone. W związku z tym, i tu jest też w tym raporcie bardzo ciekawa rzecz, tam nawet jest odnotowane, że większe pretensje są do oficerów niż do szeregowych żołnierzy, którzy notabene, jak popatrzymy na skład tych jednostek, to spora część miała żołnierzy tutaj z rejonów dawnego zaboru pruskiego, więc czuła, natomiast ci oficerowie, często z armii austriackiej i rosyjskiej, gdzie te stosunki międzyludzkie były takie, a nie inne, zachowywali się właśnie w sposób dla nich skandaliczny, niezrozumiały i przede wszystkim też jakby nie szanujący tej miejscowej wrażliwości. I tu na sam koniec w 25 czy 6 roku karma wraca i szwalerzerowie trafiają do garnizonu Starogardu i tam mamy jeden wielki płacz, jak oni są przyjmowani. Że ta ludność właśnie nie chce znowu, dziewczyny nie chcą z nimi chodzić, proboszcz ich prześladuje, ludność nikt nie przywitał. Jakby jedno wielkie rozczarowanie i jest po tym autorefleksja, że trzeba było do tych ludzi dotrzeć, że trzeba było zorganizować, że trzeba było, mówiąc kolokwialnie, nawiązać takie więzi społeczne w tym niedużym wtedy 13-tysięcznym Starogardzie, żeby ci ludzie, mówiąc krótko, z tym swoim wojskiem, które miało ich tu bronić, nawiązali swoje więzi. I jakby jeszcze jedna rzecz, jakby tutaj na koniec. W tym raporcie też jest bardzo ważna rzecz, o której mówiłem przedtem. Tam są też wskazania, których starostów należy wymienić. I mówiąc krótko, 2/3. Przy czym tu też pałeczka z mojego Tczewa, starosta czeski już siedział w areszcie, burmistrz Tczewa miał być i tu mówimy nie o żadnych agentach, paskarzach czy innych z Warszawy, ale miejscowych liderach, którzy w lutym, w styczniu obejmowali władzę w imieniu polskich władz. I oni niestety okazywali się też podatni na korupcję, niekompetentni, co niestety miało też ten wpływ na te relacje, bo mówiąc krótko, administracja cywilna nie udźwignęła tego, jak się zachowywało wojsko i to razem niestety rzutowało na tak smutny obraz. Ad vocem, jeśli się mogę. zgadzasz. Właśnie tu mamy, czy to jest sytuacja zupełnie nieporównywalna też do roku 1945, wiadomo, kiedy ziemie są zajmowane w wyniku działań wojennych, dewastacji i tak dalej. Tutaj żołnierze Wojska Polskiego wchodzą na teren rzeczywiście nieobjęty wojną i wiedzą, że nie będą musiały zetrzeć się z regularnymi wojskami. Państwo polskie, mimo że bardzo młode i tak dalej, to już dobrze wie, że powinno zrobić dobre wrażenie, bo to się bardzo liczy, kiedy ludność miejscowa, ludność kaszubska zobaczy polskiego żołnierza, będzie chciała w nim widzieć opiekuna i tego, który pokaże pewną nową jakość. Chcemy zapomnieć o hakacie, o rugach i tak dalej. I to jest takie pierwsze masowe zderzenie różnych kultur. I jakby państwo polskie, mimo że
no, dopiero powstawało, było w formie szczątkowej, ale miało warunki ku temu, żeby no, nie musiało Wojsko Polskie skupiać się tutaj na działaniach wojennych, tylko mogło też skupić się na też swoim wizerunku i dyscyplinie żołnierzy. Uważam, że były ku temu warunki i byli ku temu ludzie, którzy mogli o to zadbać, a więc ja rozumiem słowa Jana Karnowskiego, który stwierdził, że coś w tym momencie zaprzepaszczono. No, była to na pewno ważna chwila. Dobre pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. Tylko raz, dokładnie, potem nie ma okazji. Ale z drugiej strony, czy rzeczywiście Polakom zależało na dobrym wrażeniu, bo tutaj może taki cytat z jednego z polityków, tak, posła na Sejm Władysława Arabskiego. Taki dłuższy cytat będzie, przepraszam, ale chciałem go przeczytać. To tak jest tylko fragment tego, co cytujecie w dziejach Kaszubów. On tam generalnie pomstuje na to, że Kaszubi są zbyt łagodnie traktowani, że Polacy powinni wszystko zrobić, żeby jak najszybciej spolonizować te tereny. I to jest taki fragment, gdzie się odnosi do tego, gdzie umieszcza się poborowych z Kaszub. Fałszywa jest zasada, aby poborowych z Kaszub rozmieszczać w najbliższym sąsiedztwie ich ściślejszej ojczyzny. Wysyłają ich przeważnie do Bydgoszczy lub Torunia, więc rekrut pomorski po powrocie do domu nie przynosi z sobą świadomości wielkiego państwa, którego stał się obywatelem. Gdyby go posłano daleko, do Warszawy, Krakowa, Poznania lub Lwowa, wchłonąłby w siebie poczucie obszaru i potęgi polskiej. Rozszerzyłby swój widnokrąg obyczajowy, zrzuciłby z duszy ciasne obręcze zaściankowości, nauczyłby się być dumnym z Polski i mówić Polak zamiast Kaszuba, a powróciwszy do domu, byłby apostołem tej szerszej Polski, której przedtem nie widział, nie znał, nie szanował. Wszystko to wpływa ujemnie na repolonizację Kaszubów, a nadzieja, że aksamitna ręka, że dymy kadzideł polskich, że miłosne serca Kaszubów skruszą ich lody i zwiążą ich z ojczyzny, okazała się także zwodniczą. Kaszub z widocznych umizgów wyprowadził tylko jeden wniosek, że nie Polska jemu, lecz on jest Polsce potrzebny, że ma prawo jak najwięcej żądać, a jak najmniej dawać i co najgorsza, że Polska boi się powrotu Niemców i że ten powrót może w każdej chwili nastąpić. No i tam dalej narzeka, że zamiast osłabiać separatyzm Kaszubów, to go jeszcze bardziej krzewimy takim podejściem. Ja rozumiem, że to nie jest postawa wszystkich polityków polskich, ale no wydaje się, że może coś w tym było, że może Polakom nie zależało na tym, żeby rozumieć to, co mówię, że mieli okazję zrozumieć naszą kulturę, obyczaje, jakoś się do tego dopasować, tylko po prostu z grubej rury germanizację zamienić polonizacją. Michał, co o tym myślisz? Znaczy, Zgadzasz się z tym, z Władysławem Rabskim byś się zgodził? Ale w czym się zgadzam? Bo cytat, który przedstawiłeś, mówi trochę przeciwnie do Twojej tezy, że właśnie ta Polska się za bardzo pochyla, za bardzo się pieści on tak z tymi Kaszubami i tu występuje polityk, który mówi, że polskie władze no, źle postępują, powinny zrobić inaczej. I tu wchodzimy, słuchajcie, na pole polityki i powiem szczerze, że chyba nam dzisiaj w 2024 roku trochę łatwiej się czyta chociażby te konteksty komisji sejmowej, o której mówiliśmy przed chwilą, niż to było, nie wiem, jeszcze w czasach, gdy profesor Bożyszkowski to wydawał. Bo mamy dzisiaj ostry spór polityczny, gdy co chwilę słyszymy z mediów, że ten polityk zdradę narodową popełnił. Ten polityk nie dba o dobro ojczyzny. Tu ktoś za korupcję jest łapany, a tu ktoś agentem wręcz jest. I patrząc na to, co się działo w latach 20., to my dzisiaj mamy Wersal, bo tam zarzuty i poziom emocji politycznych, jaki był nie tylko w Sejmie, ale też w ogóle w jakby tej całej sferze politycznej, był jeszcze większy. I tak naprawdę też ta działalność Komisji Sejmowej politycznie doprowadziła do tego, że Stefan Łaszewski, wojewoda kojarzony z endecją, został zastąpiony przez pana Brejskiego, kojarzony z opozycyjnej tutaj partii pomorskiej i nastąpiła wymiana urzędników po linii słusznej i partyjnej. I to wszystko jakby powoduje, że gdy czytamy te różne wypowiedzi, to jakby po pierwsze musimy mieć świadomość, że to trochę tak zawsze jest, że są jakby dwie opcje, które mówią i gdy popatrzymy na politykę nawet nie tylko II Rzeczpospolitej, czy w stosunku do Ukraińców, Białorusinów, czy do Kaszubów, czy nawet szerzej do całej tak zwanych ziem zachodnich, czy nawet potem do, nie wiem, socjalistów, endeków, to zawsze są dwie opcje. Jedna, żeby siłą przymusić i pokazać potęgę, a druga, żeby się dogadać. I tak Piłsudski, który wojował z endekami, przeciw nim tak naprawdę zamach majowy robił, potem się z nimi dogaduje, a do więzienia się wsadza socjalistów, którzy go w czasie zamachu popierali. I zawsze są jakby takie tendencje w tejże polityce. Stąd ja bym powiedział,
że jakby na pewno ten cytowany przez Ciebie poseł przedstawia emocje części polityków, którzy uważają, że tak naprawdę to Polskę trzeba zrobić jedną, wielką, unitaryzowaną i po prostu jednolitą i wspaniałą. Tylko obiektywnie patrząc, to były mrzonki. Jakby Polska była za słaba. My też mamy perspektywę tej dzisiejszej Polski. Ale uważasz, że gdyby była silna, to powinna tak zrobić? Powinna polonizować? Nie, nawet, ale Polska, czyli co? To jest ciągle Polska bliższa Mickiewiczowskiemu Litwo, ojczyzna moja, niż temu, co mamy dzisiaj. My dzisiaj mówimy, Kaszubów jest tam, nie wiem, 250 000, powiedzmy sobie. W skali kraju to są nawet nie procenty. W II Rzeczpospolitej mieliśmy nie Polaków, 30 parę procent takich uznanych, a gdy doliczymy do tego Kaszubów, różne grupy etniczne, które to pewnie będzie tego jeszcze więcej. To jest ciągle Polska różnorodna etnicznie, różnorodna religijnie, zniszczona przez wojnę i gdy popatrzymy na działania władz, to tak naprawdę jakby to mamy od ściany do ściany. To mamy i w okresie, o czym mało się pamięta, w 1925 rok rząd endecki uchwala ustawę o autonomii dla Ukraińców. Ukraińcy z wschodnich obszarów Rzeczpospolitej dostają autonomię porównywalną tą, którą mieli w czasach austriackich. Osobne uniwersytety, język, szkolnictwo i tak dalej. Przychodzi Piłsudski i to tak naprawdę nie wchodzi nigdy w życie. Sami Piłsudczycy z jednej strony próbują dogadać się, dopieścić te mniejszości, a potem Rydz-Śmigły pali cerkwie. Jakby ta Polska, ta polityka wewnętrzna w tej bardzo skomplikowanej sytuacji właśnie etnicznej miota się od ściany do ściany i Pomorze jest tutaj też jakby tego ofiarą, czy też w tym współuczestniczy. Ładne słowo, żebyś ofiara. Tylko nie zapomnijmy o jednej rzeczy. To nie jest tak, że źli warszawiacy, bo tu nasi również przy tym bardzo mocno robili. Jedyny taki naprawdę separatystyczny pomysł, jaki padł, to jakiego pana Ossowskiego, adwokata po przewrocie majowym, który miał bardzo hołubiony przez endecję pomysł, żeby te ziemie zachodnie to odseparować od tej Polski opanowanej przez Piłsudskiego, bo my tutaj to prawdziwi Polacy jesteśmy, a w Warszawie to Żydzi, masoni i bolszewicy agenci siedzą i jakby ten pomysł miał duże poparcie. I to nie jest pomysł Kaszubów, działaczy kaszubskich, wynikający z jakichś takich etnicznych, językowych, kulturowych rzeczy, tylko pomysł stricte polityczny. My, endecy, nie chcemy, żeby nami rządził Piłsudski, mamy tutaj silną bazę wyborczą, więc mówiąc krótko, odetnijmy się i to przypomina te pomysły, które gdzieś latają po internecie. Dzisiaj nie, wschodnie od zachodnich, na wschodzie prawdziwi patrioci, na zachodzie niemieccy agenci. Jakby ten klimat tu miejmy w świadomości, bo my tak trochę jakby mamy czasem tych ludzi z przeszłości, nie wiem, zagubszych, mniej doświadczonych, mniej wyrobionych niż my. Tymczasem, mimo że oczywiście dzisiaj mamy formalnie lepsze wykształcenie, więcej informacji, tak jak sobie pomyślimy, że ci ludzie umieli czytać i pisać, że ta prasa funkcjonowała wśród nich, to oni być może mieli tą świadomość polityczną i pewnych rzeczy, przynajmniej na porównywalnym z nami poziomie, a może nawet trochę wyższym. Powiedział, że u nas umieli czytać i pisać i gdzieś... No o naszych w Galicji czy gdzieś może trochę gorzej. Ty zgadzasz się z tą argumentacją i próbami usprawiedliwienia, czy to jednak było, te próby polonizacji były jednak dosyć powszechne i jednak nie było takiego za bardzo zamiaru uszanowania tej naszej kultury? Oczywiście no, trzeba spojrzeć jakby w szerszym kontekście, w jakiej sytuacji jest Rzeczpospolita. Ona jest złożona naprawdę z ziem bardzo różnych i tak jak tutaj Michał wspomniał, no 60-65% to są Polacy, reszta to są Ukraińcy, Białorusini, Niemcy i możemy wymieniać i wymieniać, tabelka jest bardzo długa. I ja rozumiem, że Rzeczpospolita próbowała znaleźć właściwe rozwiązanie dla tego, żeby to wszystko scalić, bojąc się tego, że cokolwiek może utracić, no bo akcja zbierania, powiedzmy, tych ziem polskich, nie chcę nawiązywać do zbierania ziem ruskich i tak dalej, ale no ona trwa bodajże do 1923 roku i państwo polskie wie, ile to wszystko kosztuje i jakby to jest w tym momencie priorytetem, natomiast nie umie bądź nie chce, bądź nie ma jeszcze narzędzi ku temu,
żeby zadbać o na przykład Kaszubów, bo tutaj o nich rozmawiamy, a takich wypowiedzi ze strony pana posła, które są opublikowane w poczytnym wówczas Kurierze Warszawskim, no one nie były odosobnione. On reprezentował jednak myślenie pewnej grupy, która brutalnie pragnie repolonizować, uprzedmiotawiając społeczność, z którą mamy tutaj do czynienia, w tym przypadku Kaszubów, i traktując jako obywateli Rzeczpospolitej, którzy z pewnością mogą być nielojalni, których należy na siłę repolonizować. Tu pojawiają się jakieś pomysły nawet deportacji pewnej grupy ludności, że oni powinni być w tym polskim mateczniku. Nie pamiętam dokładnie już tego cytatu, co tam poseł powiedział, no ale jest to bardzo brutalne, jest to bardzo szkodzące nam. Przecież niedawno jeszcze czytaliśmy w Gazecie Gdańskiej deklarację, że ludność kaszubska zrobi wiele, aby tutaj funkcjonować w ramach państwa polskiego, a potem spotykamy się z czymś tak brutalnym, co wypowiada i autoryzuje swoją wypowiedź pan poseł na łamach Kuriera Nie było Warszawskiego. Tak, że to tylko poseł. Tutaj mam też kolejny cytat. 23 rok. Lifestyle'owy magazyn Pani, gdzie mamy jakiś taki dialog satyryczny warszawskiej pary, która planuje nadmorskie wakacje. I mamy taki cytat. Mój drogi, jesteś nie dość patriotyczny. Przytem zaręczam Ci, ten hel jest śliczny. Ile tu do zrobienia, jaki tłok? Problemów nie wyczerpiesz tego w rok. Kaszubów trzeba spolszczać, tu i tam, chodzić na garden party młodych dam i tak dalej. Kaszubów trzeba spolszczać, tak? Nie tylko posłowie tak myśleli, proszę. Lifestyle'owy magazyn. No właśnie, a więc już jakby te poczytne dzienniki informują społeczeństwo, że trzeba zrobić pewną misję, bo są tam Kaszubi, którzy nie są świadomi właściwie niczego, a ich kaszubskość jest nam w ogóle niepotrzebna. I to jest taki brutalny opis, który mówi nawet o tym, że powinniśmy jechać jakby do zoo. Tam są Kaszubi, tam są atrakcje, na nas czekają. Nie wiem, jak sobie wówczas Kaszubów wyobrażano, że może po prostu prosty ludek, być może wyglądający fizycznie i inaczej, ale w tą stronę zmierzały te bardzo poczytne, a w tym przypadku nawet i lifestyle'owe czasopisma, które budowały tą ogólną opinię, bardzo, bardzo moim zdaniem krzywdzącą. Pamiętajmy, że byliśmy społecznością o najniższym procencie analfabetyzmu, społeczność, która potrafiła wykorzystać swoją umiejętność czytania i pisania do szeroko pojętej pracy organicznej, towarzystwa ludowe, towarzystwa czytelnicze, i które wiedziało, że wyżej stawiało pracę organiczną nad takimi romantycznymi ruchawkami, myśleniem insurekcyjnym, po prostu wiedziało, z kim mamy do czynienia. I jakby tutaj nie ma takich refleksji, że polskie społeczeństwo powinno się czegoś nauczyć od Kaszubów, dlaczego tutaj przetrwali, jaka była ich historia i tak dalej. Nie ma refleksji, tylko jest uprzedmiotowienie. Na łamach nie tylko tych przywołanych tutaj gazet. Michał, wiem, żebyś chciał się odnieść, aż tu się wiercić na krześle, ale dam Ci jeszcze jeden cytat też o wykładach, bo już od początku lat 20. organizowano takie wykłady nauki języka polskiego, kultury polskiej, historii i tak dalej. No i to też wydawałoby się jest okazja, żeby połączyć kulturę kaszubską z polską, no ale oczywiście tu powołuję się na Michała Hinca i jego książkę po raz kolejny, Dzieje Kaszubów, gdzie on mówi, że jednak nie wykorzystywano tego, tylko było to po prostu narzędzie kolejne do polonizacji. Tutaj cytat już nie z magazynów lifestyle'owych, tylko Michał Hinc, Dzieje Kaszubów. Zajęcia prowadzili najczęściej przybysze z centralnej Polski, którzy niewiele wiedzieli o kaszubskiej ziemi. Wiele jednak mówili o tym, że trzeba być Polakiem, nie zaś Kaszubą czy Niemcem. Nie wyjaśniano, nie zastanawiano się,
Kazano być Polakiem, a Polsce okazywać wdzięczność za to, że się tu ponownie pojawiła po 1,5-wiekowej nieobecności. Na wykładach była Polska przerywająca germanizację na Pomorzu, przenosząca cywilizację, kulturę, ale była to też Polska, która nie chciała i nie próbowała nawet zajrzeć w głąb kaszubskiej duszy. Wolała powierzchowność i rzucaną raz po raz deklarację, że jesteśmy ważni. Było to jednak tylko poklepywanie po kaszubskich plecach. Co za poetycki język miał. No i właśnie, czy ta Polska nas tylko poklepywała po tych kaszubskich plecach? Nie do końca. Tu ja się odnosi się do książki Michała, natomiast ja się odnoszę do książki Janusza Kuty, Kaszubi, Druga Rzeczpospolita Kaszubi, za którą profesor 20 lat temu, to już chyba będzie, dostał medal Stolema zresztą, gdzie on bardzo jakby też celnie zaznacza, że jakby te sentymenty były z dwóch stron. Znaczy, tu mamy tą figurę bosego Antka, która, tak mówiąc po socjologicznemu, no jest figurą, że my jesteśmy lepsi, cywilizowani, a tu jakieś dzikusy z kongresówki, królewiacy przyjeżdżają. Profesor Kuda to podkreśla, że on tam wylicza, że tych ludzi, tam to oczywiście się zmieniało w czasie, urzędników, to tam był jakiś odsetek ludności w ogóle spoza Pomorza. W pewnym momencie, to początek lat 20., to chyba jest mniej niż 1% w jakichś tam instytucjach, ale ta figura jest bardzo mocna. Ja sam kojarzę z jakiejś gazety endeckiej, apel księdza Krysińskiego, Związek chyba jakiejś tam obrony Kaszubów, to jest też początek lat 20., gdy pisze: my Polacy Kaszubi, jedyni prawdziwi, powinniśmy się bronić przed zalewem hołoty ze wschodu, która, no mówiąc krótko, nie pisze, nie czyta i tak dalej, i tak dalej. Więc te sentymenty były jakby w dwie strony i czasami te zdania, które padały, były bardzo ostre, bardzo krzywdzące. Dla przykładu kwestia szkolnictwa. O ile nie było większego, to takie trochę powiedzmy w cudzysłowie, problemu z zapewnieniem kadr dla szkół ludowych, tych podstawówek, które wtedy funkcjonowały, bo i je kształcono w okresie między-dwudziestolecia, ale też jakby te kwalifikacje nie były tak wysokie, był potężny problem z kadrami dla szkół średnich, do których no, musiano po prostu ściągać nauczycieli z innych części Polski i tu były ogromne animozje, tam był słynny proces chyba w Toruniu dotyczący właśnie funkcjonowania jednego z gimnazjów, gdzie jakby ci nauczyciele właśnie tacy z Krakówka, nazwijmy to, z poczuciu wyższości, misji i tego, że oni są tu przyjechali uczyć ciemny lud, ludzi, którzy często byli no, nieźle wykształceni w tych szkołach, nazwijmy to ludowych, umieli czytać, pisać, byli jakby całkiem innym klientem tejże edukacji niż to, co znano gdzieś tam z biednych galicyjskich wsi. I tu dochodziło do takich bardzo dużych animozji, niezrozumienia i żalów jednej i drugiej strony. I Kuta cytuje jakieś tam wspomnienia znanych potem naukowców, którzy właśnie mówią, że klimat jest tu nieznośny, wszyscy na nas patrzą krzywo, atakują słownie, że polonizujemy, że właśnie jakieś jesteśmy agresywni. Druga sprawa, sięgnę do rodzinnych wspomnień. W rodzinie mojego dziadka w Tczewie, jeden z jego braci się urodził chyba w 1923 roku, ma wydany akt urodzenia w Polsce po niemiecku. Problem tej polonizacji tak naprawdę to nie jest tylko problem kaszubskości. Wręcz powiedziałbym, że kwestia języka kaszubskiego w tym kontekście owej polonizacji urzędowej jest nawet być może w wielu sferach nieuświadomiona. Jest problem z potężną dominacją języka niemieckiego. Kaszubi świetnie czytali po polsku, ale z pisaniem były już problemy, bo po pierwsze no, ortografia, tego nikt nie uczył praktycznie, poza jakimiś osobami, które miały tą możliwość, nie wiem, prywatnie czy poza obszarem Pomorza. No i też kwestia używanego stylu pisania, który w Niemczech się trochę różnił od tego, jak pisano po polsku. Problem z potężną ilością ludzi, którzy byli elementami, trybikami tej niemieckiej machiny edukacyjnej, urzędniczej, znali język polski, nie zdecydowali się na wyjazd, pozostali tutaj i wchodzili jakby z powodu braku kadr w te tryby już pod polskim flagą, często dalej używając języka niemieckiego. I mamy liczne, o tym też Kuta pisze, liczne informacje jeszcze z już lata 20, tam 23, 4, 5 rok, gdy się skarżą, że właśnie gdzieś tam w jakimś urzędzie ciągle używa się języka niemieckiego. Rada Miejska w Starogardzie, stolicy Kociewia, chyba w 23 roku urzęduje po niemiecku cały czas. Tylko też Ci przerwę, no, bo też o tym Michał pisze w dziejach Kaszubów, że też często było tak, że sami Kaszubi, kiedy pytali ich nauczyciele polscy, woleli odpowiadać po niemiecku, dlatego że kiedy odpowiadali, próbowali po polsku, to po prostu się z nich naśmiewano, bo
bo nauczyciele z Polski uważali, że używają gorszej polszczyzny, a oni mówili po To kaszubsku. jest, I ten taki wstyd i kompleks też powodował, że, to jest jeden że wstyd. mówili po niemiecku. Drugi wstyd. Często mieli w języku niemieckim większe kompetencje językowe, gdy pytano o przyrodę, geografię, No, to różne na pewno. inne rzeczy. No wyobraź sobie, że nie wiem, no w domu mówisz w jakimś tam języku i nagle każą ci o nim opowiadać, nie wiem, o algebrze czy geometrii. Gdy tymczasem byłeś jej uczony przez często tam 6-7 lat w języku niemieckim. I to, tu jest właśnie to też niezrozumienie. Też nie zapomnijmy, jaka to była szkoła. Ale Tu też- tylko czekaj, pozwolę Ci przerwę. Nie wiem, czy kojarzycie książkę profesora Senaka, który chodził do podstawówki już po II wojnie. I tam jest taka, słuchajcie, fajna sytuacja. On opisuje, że poszedł do szkoły, gdzie nauczycielem był jego brat. To jest jeszcze szkoła, która w swojej formie tak naprawdę funkcjonuje jak szkoła przedwojenna. I on opowiada, jaką miał traumę, jak ten brat go w tej szkole traktował i jak był, tak mówiąc krótko, mentalnie zastraszony, że nawet rodzicom się nie poskarżył, jak jest przez tego brata prześladowany. Nie zapomnijmy, że do tego tła różnic kulturowych, etnicznego też dochodzi ta trauma związana z tą szkołą. Wrzucają chłopaka, który kiepsko mówi po polsku albo prawie nie mówi po polsku do szkoły i tak jak ta szkoła niemiecka próbowała go tam formatować siłą, słynny też taka postać symboliczna dzieci z wrześni, ta szkoła polska, tutaj dalej obowiązywał system pruski szkolnictwa. Na ziemiach zaboru pruskiego te szkoły formalnie i pod względem i nie wiem, metod dydaktycznych i traktowania uczniów, to dalej była ta pruska szkoła, tylko że mówiąc kolokwialnie zmienił się język. Ale- I to, co zarzucano Niemcom przed rokiem 20, to teraz, tak mówiąc, polska edukacja weszła w buty niemieckie i te same traumy i te same też takie doświadczenia bardzo osobiste często były, więc tu ja nie do końca jestem adwokatem diabła, No bo ja właśnie, mówię, tak. że Słucham z radością, to że są, wyszedłeś z tej to są roli. naprawdę potężne problemy, tylko jakby też jakby miejmy tą świadomość, że te konteksty były często wiele szersze. I tutaj ja jako Kociewiak zawsze mówię, te jakby problemy Kaszubów związane z II Rzeczpospolitą są problemami tak naprawdę większości mieszkańców Pomorza, którzy nie byli ani Kaszubami, byli, nie wiem, Kociewiakami z ziemi chełmińskiej, którzy mają takie same traumy, takie same doświadczenia i takie same emocje, jak mieli Kaszubi. Tylko powiem nawet tutaj trochę złośliwie, często byli jeszcze mniej doceniani, no bo ci Kaszubi nad morzem byli jednak bardziej znani niż jacyś tam chełminiacy czy borowiacy z Borów Tucholskich. Musimy zrobić osobną debatę o złej sytuacji Kociewiaków. Słuchajcie, no rzeczywiście ten obraz, który nam się wyłania, nawet Michał wyszedł z roli adwokata diabła trochę, bo rzeczywiście nie jest jakiś taki różowy i chciałbym, żeby to była jakby nasza konkluzja, żebyśmy do niej powoli przechodzili. Nie dotknęliśmy, jak Państwo słyszycie, za bardzo ruchu kaszubskiego, który się wtedy też rodził przecież, no bo mamy choćby Zrzeszenie Regionalne Kaszubów, które mocno walczyło już o to, żeby uznać jak najbardziej prawa Kaszubów do pielęgnowania kultury języka, ale trochę też jest taka książka, o której mówimy, że traktuje jakby o sprawach zwykłych ludzi, uznając, że tak naprawdę większość Kaszubów nie angażowała się w jakieś ruchy, tylko na co dzień żyła w swoich wioskach i miastach. Więc już do tego nie będę teraz przechodził, a chciałbym, żebyśmy na koniec spróbowali sobie podsumować właśnie jakie były te relacje, bo tak naprawdę jak sobie ostatnie przynajmniej minuty, czy pewnie pół godziny tej rozmowy podsumujemy, to mówimy właściwie o tym, co się nie zgadzało w tych relacjach. Czy było tak źle? Niektórzy nam dzisiaj mówią, wmawiają może, że Polacy i Kaszubi to właściwie było jedno, żyliśmy jak bracia i nie było żadnych różnic. Drudzy mówią, że w ogóle było tragicznie, w ogóle się nie dogadywaliśmy. Prawda jak zwykle leży po środku, Michał? Jedni mówią, że Kaszub prawda Polakowi bratem, leży po środku, drudzy mówią, że prawda leży tam, gdzie leży po prostu, a cały czas jej poszukujemy również jako historycy. Ja myślę, jeżeli już tak zmierzamy do konkluzji, możemy się pokusić o takie podsumowanie. Ja myślę, że kompleks kaszubski nie skończył się wraz z 1920 rokiem, bo mamy tutaj jednak władztwo państw i narodów większych, które dysponują aparatem państwowym i wszelkimi narzędziami, które ten aparat państwowy dysponuje. I Kaszubskość ciągle walczy o przetrwanie i tutaj Jan Karnowski często mówił też o naszej winie, że łatwo ulegaliśmy tej również atrakcyjnej kulturze niemieckiej, no bo
dostęp do pewnych urzędów i tak dalej, armia i tak dalej, w której również można obserwować procesy akulturacyjne, no to jest coś, co ja uważam, że atrakcyjność zaborcy i kultury obcej może być najbardziej niebezpieczna, bo kiedy zaczynają się takie procesy, które już są bardzo widoczne, jak komisja kolonizacyjna, Hakata i tak dalej, no to mamy pewien efekt odwrotny do zamierzonego. No państwo już nie jest tak atrakcyjne. Po 1920 roku my musimy się bardzo upominać o swoje, a jesteśmy często za to, co też widać bardzo w raportach Urzędu Wojewódzkiego, które formułują na podstawie sprawozdań starostów i tak dalej, wszelkie nasze podmiotowe ruchy, gazety, które powstają, zwłaszcza wobec Zrzeszy Kaszebskiej, która powstaje w latach 30., to są sformułowania, separatyzm szkodzący niewątpliwie interesom państwa polskiego, jak i samym Kaszubom, bo i tak się uważa. A więc Przerwę Ci, Michał, jeszcze, bo akurat mam tutaj cytat właśnie z jednego z poufnych pism Urzędu Wojewódzkiego do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, gdzie mają właśnie, że Zrzesz Kaszebską stanowi organ separatystów kaszubskich traktujących obecne władze państwowe polskie na Pomorzu jako okupantów, których naród kaszubski winien czym prędzej się pozbyć. Czyli tak pisano z Rzeszy. No właśnie, a w pracy ważnej pracy Darka Szymikowskiego z Rzesz Kaszebsko, tej przedwojennej, bo potem były też próby odnowienia po wojnie i na początku lat 90., tam są opublikowane skonfiskowane numery, w których po prostu pisze się o tym, jak odebraliśmy państwo polskie, o co mamy pretensje, licząc od tego 1920 roku, jak państwo polskie w pewnych obszarach nie zdało egzaminu. No, w Konstytucji mamy zapis o wolności prasy i wypowiedzi. Tam nie ma te artykuły spełniają wszelkie normy ówczesnego też prawa prasowego. Nie ma lżenia czy na kogoś personalnie, czy też nie ma mowy nienawiści w tych numerach, a więc to tłamszenie kaszubskiego punktu widzenia, którego spektrum jest naprawdę bardzo różne. Czy to Zrzesz Kaszebsko, czy Gazeta Kaszubska, czy Gryf reaktywowany, ten jeszcze sprzed I wojny światowej. Te inne gazety też wywołują podobne reakcje, jak czytamy w raportach, a więc dla mnie to jest traktowanie Kaszubów bardzo po urzędniczemu i to, że jej wybitniejsi działacze stanowią jedynie zagrożenie. I ta narracja nie jest wymysłem władz PRL-u, która mówi o separatyzmie, co tak teraz, o czym teraz dużo mówimy, ale ten separatyzm, oskarżenia o separatyzm mają miejsce w II Rzeczpospolitej. Michał, to samo pytanie, relacje polsko-kaszubskie. Relacje braterskie czy wrogie? Relacje skomplikowane i jak tak myślę o ocenie II Rzeczpospolitej, to chyba jednak najlepszym takim podsumowaniem tego, co się stało w czasach II Rzeczpospolitej, będzie jesień 1939 roku. Bo gdyby te zarzuty, o których Michał przed chwilą mówił, były prawdziwe, to Niemcy, wkraczając tutaj w Italii, byli triumfalnymi bramami, mieli takie plany, zorganizowaliby jakiś tam Kaschubenvolk, Kaschubenführerów, którzy by tu organizowali i mówiąc kolokwialnie, ta historia okupacji przez III Rzeszę Kaszub wyglądałaby całkiem inaczej. Tymczasem co tutaj mamy? Niemcy wchodzą i mordują. Niemcy mordują dziesiątki tysięcy w skali całego Pomorza, kilka tysięcy co najmniej osób na Kaszubach, ponieważ uważają, że ci ludzie są nie do
wykorzystania, odzyskania, jak zwać, tak zwać, są elementem dla polityki narodowej III Rzeszy szkodliwej. Bo tu myślę przede wszystkim powinniśmy jednak pamiętać o pewnym kontekście. Jan Karnowski, który chyba od samego początku tam, roku 20 co chwilę w jakichś tajnych dokumentach jest określany jako separatysta kaszubski, z drugiej strony bierze, jak się prześledzi jego aktywność, udział w opracowywaniu, często w redagowaniu, a nawet parę razy jeździ do Warszawy w przedstawianiu różnego rodzaju memoriałów, dokumentów, analiz. Najpierw jako urzędnik, potem jako działacz i ważna postać kaszubska, bo tu musimy pamiętać o jakby pewnej różnicy jednak i jakościowej między tym, co było przed I wojną, a tym, co było w II Rzeczpospolitej. Skończył się szklany sufit urzędniczy, który był, o czym Michał mówił, w Cesarstwie Niemieckim, który uniemożliwiał Kaszubowi, czującemu się Kaszubie, realizować się jako urzędnik wojskowy w administracji, czy w ogóle zdobywać wyższe wykształcenie. Gdy popatrzymy na ilość wykształconych osób w II Rzeczpospolitej, ludzi, którzy zdali maturę, ukończyli gimnazjum, którzy potem studiowali, to jest to ilość o rząd wielkości większa przez te 20 lat niż ludności kaszubskiej przez 60 lat przed I wojną światową. Mamy całą rzeszę młodej inteligencji kaszubskiej, część z nich przetrwała na szczęście wojny. Kreft, nie wiem, kto tam jeszcze może być wymieniony, ale tych osób jest więcej. Arendt na przykład, którzy kończą studia. Mamy kaszubskich burmistrzów, mamy kaszubskich urzędników. W Tczewie w 1939 roku sprawuje urząd burmistrza Wiktor Jagalski, Kaszeba z znanej tutaj wejherowskiej, kaszubskiej rodziny, którego Niemcy niestety potem mordują. Tu w Wejherowie mamy Teodora Boldwana, to są osoby, które wykształcenie zdobyły w II Rzeczpospolitej. Mamy kaszubskich lekarzy, to w skali potrzeb to ciągle było niewiele, ale gdy porównamy do tego wcześniejszego okresu, to mówiąc tak kolokwialnie, II Rzeczpospolita Kaszubów może nie pieściła, nie miała dla nich swojej wrażliwości takiej jak powinna i te emocje były złe, ale z drugiej strony chociażby te funkcjonowanie tych różnego rodzaju czasopism, organizacji, no ja mam takie trochę porównanie złośliwe, jak właśnie ile razy czytam o Zrzesze Kaszubskiej i tej konfiskatach. No tak, tu konfiskowano, przesiedlano, a w tym samym czasie działaczy endeckich wsadzano do Berezy. I też ich konfiskowano, którzy całkowicie inne poglądy. Ksiądz Wrycza, młodokaszuba, też w więzieniu wylądował nie za kaszubskość, a za polski nacjonalizm, mówiąc tak kolokwialnie trochę. I za, II Rzeczpospolita w latach 30. nie była demokracją. Michał odwołał się do tej konstytucji, która nie była przestrzegana. I to, jak traktowano obywateli, wolność słowa, to standardy były jakby dalekie od tego. I tu jakby wszyscy jechali na jednym wózku. I tu te różnice między Polakami a Kaszubami w takim kontekście właśnie, jak traktują nas władze, były, mówiąc tak naprawdę nie do końca, to był ten punkt ciężkości. Że nasz Kaszubów traktują gorzej, a was Polaków, nie wiem, z Kociewia czy z Gdyni nawet traktują jakoś lepiej. Czy chcesz powiedzieć, że generalnie II Rzeczpospolita nikogo nie traktowała dobrze? II Rzeczpospolita, słuchajcie, do mojego dziadka przed wojną, dziadek jest z Galicji, policja strzelała na manifestacjach, ginęli ludzie. Na Galicji, gdzieś tam, gdzie jakby to nie było państwo, które mamy taki wyidealizowany obraz państwa, gdy żyło się fajnie, dostatnie, wszystko było, przyszła wojna i to zniszczyła. To była dyktatura, która miała swoje mocniejsze i ciemniejsze, jaśniejsze karty, gdzie duża grupa obywateli była eliminowana z życia publicznego. W 1935 roku przyjęto konstytucję, która była po prostu niedemokratyczna, nazwijmy rzecz po imieniu. Tych posłów nominowano bardziej niż wybierano w tym momencie. Jakby te wszystkie ciemne strony trzeba podkreślać, bo Kaszubi jakby byli ofiarami, czasem w sposób bardzo taki skondensowany tych wszystkich działań. Muszę Ci przerwać, bo to temat jeszcze pewnie na osobną debatę. Jeśli chcesz coś jeszcze ad vocem, to no właśnie, moglibyśmy być może 10 godzin tutaj debatować. Ja rozumiem, że nasz czas jest ograniczony. Że nasz czas jest ograniczony. Zgadzam się z tezą, że mamy nieco lepsze warunki w ramach II Rzeczpospolitej i województwa pomorskiego, bo tutaj jakby skupiamy się na tej lwiej części Kaszubów, którzy żyją w ramach państwa polskiego. Temat Kaszubów w Rzeszy Niemieckiej czy Wolnym Mieście Gdańsku, to może sobie zostawmy na czas nieco inny. Rzeczywiście
no, historyk musi patrzeć z różnych stron i tak dalej, a więc być może Rzeczpospolitej II zabrakło czasu na to, żeby zrozumieć, żeby patrzeć inaczej, no bo to jest okres zamknięty. Tutaj on jest jeszcze krótszy, no bo to jest 1920-1939 i Rzeczpospolita bardzo się boi o swoje granice. Tutaj zderza się jeszcze z propagandą niemiecką. To jest nie tylko III Rzesza, ale wcześniej Republika Weimarska. To jest Polnische Korridor, Pomernische Korridor i często na mapkach niemieckich jest po prostu gdzieś tam sobie Polska, a tu jest koridor. Nawet odmawia się tutaj Polakom państwowości. A więc ja jestem w stanie zrozumieć, że to wynika ze strachu, że jakakolwiek myśl o autonomii kulturalnej może być odbierana jako separatyzm, bo państwo polskie jest zbyt słabe i boi się, że te kleszcze niemieckie, które są na zachodzie i wschodzie od strony Prus Wschodnich, że one się po prostu zacisną i one się powoli zaciskały. A więc tak jakby podsumowując i ad vocem tej wypowiedzi, ja chcę wierzyć, że Rzeczpospolitej zabrakło wówczas czasu na podmiotowe traktowanie Kaszubów, że te metody być może byłyby wypracowane, gdyby nie było wojny, gdybyśmy mieli pokój w latach 40. i 50. Dziękuję bardzo. Wiem, że moglibyśmy jeszcze długo pewnie temat ciągnąć dalej. Ja tak może do słuchaczy i widzów to właśnie to pytanie, z którym nas dr Michał Hinz zostawił. Czy rzeczywiście Rzeczpospolitej zabrakło czasu, a może gdyby było tego czasu więcej, to by nas skutecznie spolonizowali jeszcze bardziej, ale to już zostawiam Państwu. Ja bardzo dziękuję dzisiaj moim ekspertom, dr Michał Kargul, dr Michał Hinz. Rozmawialiśmy o skomplikowanych relacjach polsko-kaszubskich i o sytuacji Kaszubów w II Rzeczypospolitej. O tym, co tutaj powiedzieliśmy, może warto sobie myśleć właśnie 11 listopada, kiedy razem z resztą Polski świętujemy powstanie Polski, choć niekoniecznie Polski, która już wtedy do Kaszubów przyszła. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Do usłyszenia i do zobaczenia może przy okazji innej debaty o Kaszubach, może po II wojnie światowej, a może jeszcze wcześniej. Myślę, że okazja będzie. Do uciece i do uzdrzeni. Do uzdrzenia.